Good morning. Ngasi Numajing Numit ko. Numajing Numit ki card ki message ing mina rase apeta. Numajing Numit ahambada number ko. Number se 156 laire aduga kala dana pink kumba kai gumba sinabi bayai. Aduga amana akogi aina sum nungti gi sum chak thong badaga hapo haiba se chini angang base ko. Kitang maming gi oina katang hapa yai ko haidi chak ta kai da nungti gi. Haidi Sunday dana si hapo, Monday dana si hapo ko lo haim na ching batumba mayam to ko just reminder oina hai tare ko. Ayuk tanang hodren so khala se nungdang gi da haidi chini ngam kitang katang maming gi oina ina hai se ko. Amai taraga tawi be ko. Adu dumba laire. Ado ahambada ko ye card ki message ing mina rase ko. Aduga timing of the side yengase ngasigi oina ko haidi timing of the se kai kai lege habodo adumaga yemina rase sidagi 3 cards khatang thok jarge ko card number 1 card number 2 card number 3 ko ahamba ani shuba ahum siba sidagi ama choose tau se ko sum nuti gi akoina khanba dumaina ko haidi ahamba khanba nga yengase ko haidi first card se ngasi se keno ma chatke tauge hoge khallagadi chatpa yai ko dugi poto haidi ai start ma tauge na haiba se ko zero line ko sida ko zero means hai tare ko haidi kemta zero le namdragadi 1 2 3 su kemta lai roi ko aduduna hai tare ko sometimes zero lakpa se phai ko haidi keno ma hau haibane be sida hai se ko start ma tau kick ama tau bodo nga haidar ko haidi life se kick yaw da diya de na ko haidi amutang akoi da haidi inbi ba push to bo khopa admaina ma yaw draga de do na haidi ngasi kenoma anoba ma thabak hodoi ne ka hairaga di phagani ko do thabak to this is no one gilere ko number 2 gi sam hadi confusion yam lay ngasi se ko confusion yam lay hadi karom cha to no kai to do no ko to no haiba gi ko emotionally block su oi bodo yam amaka ngasai gi ai thabak chakane chakke gai khalamaga yum gi gari gi leino ko hadi yum gi oiro na traga ai gi personal issues personal problems me am se na ko loina block to selaga hadi to ge na khalam ba thabak ka se am ta to bongam da ba khot ta ba to maina oina oi ko adu sida emotional blockages lay ri ba kholi ba me am se ko side am da in to ko hadi emotional blockages se di adum miyoi bane ko hadi adum yaw do lera bane adum loina raga toramne aduda hai tare ko emotionally block toro leraga di thaba inghang kamai tawgani aduduna nakanam da inthokro adugi poto ko haidi khanjalaga leigano haidi sisina sine adu taraga so aigi thabakti tawdaba yade ko khotaba yade ko haina ko clear oina taraga chatpi ba hai tare ko kiganu ko sum haidi kitang isada akiba bhawu ko padum basu leigani ba keno matawge keno chatke khotke haina khanwa matam da ko number 2 number 3 ki sina ko 3 ki sina am phai ngasi gi oina haidi sel tum chang pa oiba phaba kena mongna leyo yamna ko sometimes hai tara ko na keraga leiba matamda aphaba yamna attract tawe ko hadi isha nanba yum kai nanba matamda nungsu nungai tra haidi akoina yum halakma matamda yum do set nana leramaga di wakhan yam nungai nang ka hadi phambada bo oiro tumbada bo oiro keno to bodo ta hayu yum halakpada pung chai chai leramba di isha thanda bo haina da ba phawendo hadi yum kai nana thammo isha nana leyo isha nana leiba matamda ko aingonda amuka hena phaba attract toro kani ko aduni ko se laise adunga sigwena phasu phai aina hona gi ba khot ki ba thabeng khang lerega su aina effort kumba thadagiba adugi reward result kumba adumba su khara dum lao haina adugi sign lei ko sisina koi gi card ki message lei timing se ko ayuki pung 3 ka minute 9 dagina pung 13 ga minute ko 9 phong lei ko adegi mung 12 ga minute yankai mari dagina sisina nin dalakini ko 12 ga minute yankai mari dana ani ga minute ko mathoi phong lei re adegi pung 5 ga minute 13 dagina pung 9 ga mini yang kai mari phong lere ko adagi pung ama dagina sen ahingi ni ko pung ama dagina pung ani ga mini kuntra mari phong lere aduga nongalam dagina mari ga mini tare dagina manga ga mini nifu phong lere ko sisina timing lere ko meter onda haiba hadiga sai aduga english am hallo haiba ne ko 7:08 am to 11:28 am then 12:54 pm to 2:21 pm adagi mung darong ina haidi 5:14 pm to 9:54 pm adui matung da mu 1 am to 2:34 am aduga next day nongalam dagina 407 ko haidi 4:07 to 5:40 am ko sisina koigi ngasi gi oina aphaba timing ko adu sida leire koigi ngasi gi oina card ki message ma'am thank you